Satu kasih, satu jiwa, satu tujuan. Tujuan Anda harus kalian persatukan ketika mama kita ini sudah menghadap penciptanya. Jadikan keluarga besar Perangin-angin mergana jangan hilang selama ini. Anda yang meneruskan. Satu tujuan Anda. Kami dari Bere Hutasoit menyampaikan ulos tanda bahwa itu kami bere kalian. Telah bersama dengan Tuhan kita imani. Tetap tulang dan tulang, semua rombongan lae, inang bawa semua. Doakan keluarga kami semua, terutama keluarga Perangin-angin, Opunya, agar mereka menghadapi masa depan mereka dengan yakin dan percaya bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan mereka. Berkat turun pada mereka, mereka jadi berkat bagi banyak orang. Itu doa kami. Nantulang, tulang, lae, inang bawa semua rombongannya sehat-sehat senantiasa. Apapun yang kita pikirkan yang menjadi beban pikiran kita, dalam hati kita, ingat, penghiburan Tuhan yang menyegarkan jiwa. Si kuban genduari e la iangkandu, tapi pagi jadi tangkas kap man bandu. Nina Tuhan Yesus, "Ola aru atendu, ernalemlah kam man Dibata, janah ernalem pe kam man bangKu. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je kam pe." Enggo isikapken Dibata man kalak si mate sada kuta. Perban enggo idilo Tuhan senina turangta si Rosinta Epalina beru Hutasoit enda, e maka sikuburken ia i bas pengarapen kerna kinikeken ras kegeluhen si rasa lalap, erkiteken Tuhanta Yesus si enggo nalihken kematen jadi kegeluhen. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin.